Malaysiar Home Minister or torfóttu añára Rohingyar behétoror babote kissú aziya bicí cúndoijja hotá hoiyé, toi beggúnoré añáráttu zanon saá. Toi aziya 9 tarík August roibar din Malaysiar ehónor thaimor zenne Home Minister asé, toi híbar torfóttu hoóde, hóde Bormáttu hóde Malaysiar mazé cúde Rohingya hóde koum híba asé dé no refugee hísabe, zeçé Bormár 1900 koum Malaysiar mazé refugee hísabe roiyé, zeçé bútottu Rohingya hóde koum híba ódede Bormár refugee hísabe Malaysiar mazé roiyé dé, cúde hóde Rohingya no Bormár refugee hísabe Malaysiar mazé roiyé dé. Toi aró híbar torfóttu hoóde, hóde Malaysiar decót tákkole hóde Bormár refugee ókkol héen hoilé hóde cúde Rohingya buli tháre, hóde cúde Rohingya asé dé no Malaysiar mazé refugee hísabe, aró Bormár oinno oinno bicí koum ókkol Malaysiar mazé refugee hísabe asé. Toi Rohingya foijjonto bútore hóde tokriban 1900 foijjonto Bormár refugee koum ókkol toi Malaysiar mazé refugee hísabe roiyé. Hóde Malaysiar decót tákkole hóde Rohingyar namor uzu focus goré, cúde Rohingyaré dahái dé. Aró Bormár edún koum ókkol hóde Malaysiar mazé refugee hísabe asé dé, toi itarar nam no lo. Toi etolla buli aré Malaysiar hókumotottú yó faisala loiyé dé, toi Rohingya ókkolore Rohingya refugee no hoiyaré, hóde Myanmar refugee buli hoiyaré, hítararé añára dhakiyum hé hoiyaré, toi Malaysiar zenne Home Minister asé, ibár torfóttu hoiyé. Toi kiyólla héen hoilé Malaysiar mazé zedún public ókkol asé ítara cúde añárar namman use goré, zeçé héçe Rohingya refugee hoiyaré, Rohingya buli hoiyaré. Toi Bormár aró edún oinno koum ókkol Malaysiar mazé UNHCR card dóri refugee hísabe roiyé dé, toi itarar nam garam no dóredde hátolla buli aré, toi Malaysiar hókumotottú yó buzí fariyaré, toi muúmikká ziyaré añáráre Rohingya refugee no hoiyaré, Myanmar refugee buli hoiyaré dhakibó buli Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé. Toi aró Malaysiar Home Minister or torfóttu hoóde, hóde Bormár Rohingya baade aró hítarattú aró hom abadi koum zinín Malaysiar mazé refugee hísabe roiyé, zeçé hóde Shan koum ókkol, hóde Arakanese koum ókkol, toi itarar hóde nam foijjonto hóde public ókkole estemal no goré, cúde Rohingyar namman estemal goré. Hóde cúde Rohingya no Malaysiar mazé refugee hísabe asé dé, zeçé Rohingya foijjonto góle hóde 1900 Bormár koum ókkol Malaysiar mazé refugee hísabe asé hoiyaré, toi aziya sáf sáf goríyaré Malaysiar decót tákkolore cúndor gorí híbaye buzái diyé. Toi etolla buli aré Malaysiar hókumote añárálla zeto behétor ekkán solution niyalai fare héndilla kucíc gorér, zendilla añárar beca beci dhoóñr dhoóñr héndilla mabala ókkol hítara lukai rakíyaré, toi añáráre hosúri no dódde bicí mabala ókkol asé. Toi etolla buli aré meherbani gorí Malaysiar loi mani soliba, ar Malaysiar hókumote ziyán hoór yían añáráttu fúna foribó. Kiyólla héen hoilé Malaysiar hókumote añára Rohingyalla buli aré zendilla behétor ekkán solution niyalai fare héndilla kucíc gorédde dahá zar. Toi tará zinín hotá hoór iínottú añára buzí faridde Malaysiar hókumote añárálla hóraf no sar, bolke añárar behétor bái saádde.